Bertemu kembali di Buletin Awani. Penularan COVID-19 masih belum berakhir dan Malaysia bukan satu-satunya negara yang giat berusaha untuk membendung dan memerangi virus pembunuh ini daripada terus menular dalam kalangan rakyat. Dari sudut landscape politik negara, pelaksanaan pilihan raya juga dilihat penting bagi memberikan mandat kukuh kepada kerajaan sebagai salah satu langkah dalam pemulihan Malaysia pasca COVID-19. Dan Astro Awani menerusi platform media sosial Twitter ada mendapatkan suara rakyat berhubung perkara itu dan kami akan paparkan pada skrin anda berdasarkan pungutan suara yang dilakukan di laman Twitter pada Rabu. Ramai dalam kalangan pembaca Astro Awani berpendapat bahawa mereka tidak bersedia untuk menempuh pilihan raya umum ke-15 atau PRU15 ketika negara sedang memerangi COVID-19. Rata-rata 86.2% daripada 6,344 responden menyatakan mereka tidak sedia jika PRU15 dilaksanakan ketika negara masih lagi berdepan pandemik COVID-19, sementara 13.8% lagi berpendapat sebaliknya. Oleh itu, kita nak mengupas lebih lanjut. Bersedia di talian Skype adalah Ketua Pegawai Eksekutif EB Desk Malaysia, Sasongko Yudho, yang dalam mengulas mengenai pungutan suara yang juga dijalankan Astro Awani ini. Terima kasih bersama saya di Buletin Awani. Kita lihat seramai 6,344 responden yang menyertai undi Awani berkenaan soalan kesediaan mereka untuk menempuh PRU ke-15 ketika pandemik, yang mana hampir 90% mengatakan tidak. Apa pandangan Sasongko sendiri mengenai dapatan ini dengan juga berlandaskan data yang dikeluarkan EB Desk berkenaan analisis rangkaian sosial tentang Sabah? Okey, terima kasih. Berhubungan dengan data sosial media, actually kami melakukan sedikit kajian semasa PRN Sabah. Jadi 1 minggu sebelum PRN Sabah, kami melakukan media monitoring dan listening both side antara mainstream media dan juga social media. Sebuah result yang cukup menarik, cukup interesting, bahwa ada satu perbezaan yang cukup signifikan antara social media dan mainstream. Mainstream daripada headline semua mostly framing ke arah politik, tentang PRN Sabah, tentang kandidat semua. Tetapi semasa kita melakukan social media, jadi kami menggunakan keyword yang general, tidak spesifik. Tidak spesifik ke PRN, tetapi hanya menggunakan keyword Sabah. Di social media, kebanyakan netizen yang menghasilkan kluster-kluster analisis lebih fokus ke arah COVID-19 instead of the politics. Jadi mereka lebih concern terhadap efek daripada COVID-19. Jarang yang ada 1 dan 2, tetapi 1-2 conversation hanya menghasilkan kluster yang cukup kecil, tidak cukup besar. Kluster-kluster yang besar dalam conversation social media, mereka lebih fokus ke arah impact dan efek daripada COVID-19. Jadi di sini cukup menarik, ada perbezaan. Mainstream media fokus ke arah politik, story, sementara netizen mereka conversation perbincangan lebih ke arah COVID, concern terhadap COVID. Dan kita nak lihat juga undian ataupun tinjauan yang dijalankan Astro Awani ini, di mana sebanyak 73% daripada 20,525 responden menyatakan tidak. Dan sekiranya PRU15 dilaksanakan dalam tempoh terdekat, manakala 27% lagi menyatakan ia wajar dilakukan. Jadi dengan dapatan ini, apa mungkin maklumat lain yang mungkin boleh dilihat signifikan dengan angka kalau boleh bandingkan dengan kajian EB Desk dengan tinjauan Astro Awani ini? Kalau kita menggunakan kajian terhadap Sabah, kajian kami Sabah mungkin inline dengan result daripada Astro Awani. Kita menghasilkan yang sama. Di dalam PRN Sabah, netizen, social media lebih fokus ke arah COVID, bukan terhadap politik. Perbincangan mereka, conversation mereka bukan politik, tapi ke arah COVID. So ini inline dengan survei yang dilakukan oleh Astro Awani, bahwa most of them mereka tidak setuju tentang untuk PRU diadakan. Karena apa? Mungkin alasannya karena COVID masih belum selesai lagi, belum settle lagi. Saya rasa kajian kita antara Astro Awani dan EB Desk menghasilkan satu kesimpulan yang cukup similar ya. Kita juga nak lihat tweet ataupun ucapan yang dimuat naik bekas Menteri Sukan Syed Saddiq Abdul Rahman yang ada memberikan kesan besar dalam data raya yang dikeluarkan EB Desk berkenaan analisis rangkaian sosial tentang Sabah. Boleh jelaskan mengenainya? Okey. YB Syed Saddiq memang cukup popular di sosial media dengan follower yang cukup besar.
apapun yang akan tweet yang beliau keluarkan memang akan memberikan impact cluster yang cukup besar dalam konversi sosial media. Jadi dalam konteks PRN Sabah, saya ya mungkin YB Said mencoba untuk masuk ke conversation yang netizen nak dengar macam itu. Jadi saya rasa sebetulnya bukan hanya YB Sadik kalau kita tengok dari visual analysis yang kami sudah sharekan, kami sudah bagikan. Ada ramai lagi influencer lain di social media selain daripada YB Sadik yang juga menjadi kluster-kluster yang cukup besar di dalam social media. Jadi bukan hanya beliau saja, yang most of them juga concern tentang COVID ya. Walaupun YB Sadik masih framingnya masih ke arah politik, tapi influencer lain, kluster-kluster besar yang lain, mereka lebih concern ke arah COVID. Jadi apa yang mungkin boleh kita simpulkan daripada sentimen netizen di media sosial berhubung dengan PRN Sabah ini yang lihat lebih banyak tumpuan diletakkan pada COVID-19, situasi kes-kes positif yang kita lihat melonjak secara mendadak dan perbandingannya antara apa yang dikeluarkan oleh ahli politik ataupun juga media mainstream, ada perbezaan situ. Apa yang kita boleh simpulkan? Oke, yang saya boleh simpulkan di sini adalah masing-masing pihak kita dalam politik harus ada keseimbangan atau balance dalam interest media, interest politician, dan interest masyarakat. Di sini kita perlu menghadapinya dengan cara yang wise ya, cara yang wisdom kena kita kedepankan. Kita politician mungkin akan saya perlukan PRU, tetapi masyarakat tidak nak seperti kajian Esrawani, masyarakat tidak perlukan tak nak ada PRU karena COVID belum selesai. So di sini kita perlukan masing-masing pihak harus ada keseimbangan, saling pengertian, mengerti satu sama lain, agar tercipta satu naratif yang sinkronis antara politician, antara rakyat, dan juga terlebih media, karena apapun itu media pun punya peranan penting dalam reshaping the landscape of narrative di Malaysia. Baik, terima kasih untuk perkongsian itu. Ketua Pegawai Eksekutif EB Desk Malaysia Sasongko Yudo berceritakan tentang kajian ataupun tinjauan yang dijalankan EB Desk mengenai sentimen rakyat di media sosial berhubung dengan PRN Sabah.